dia. Mi disculpa cu bosnan tarda hopi pero mi ta kere cu nos tur ta comprende e situacion bou di cual nos ta funcionando y p'e motibo e a tarda pero en todo caso loke loke nos ta bay bisa awor akinan tin di haber cu loke ta bay pasa den e proximo 24 of mas ora. Loke amo komprondé ta awe meinta ochor tabata tin sufisiente motibu den konsulta mutuo ku National Hurricane Center pa kanselá e watch ku ta tin pa un tormenta tropikal. For di ayera i anteayer esnan ku a asistí na e ruedanan di prensa por a ripará ku den e fenómeno aki nos ta pone atenshon riba dos komponente. Uno ta e komponente di bientu, e dañonan ku por surgi a base di bientunan di tormenta tropikal, pero e otro ta e kantidat di awa ku por afektá nos pais. Esnan ku ta kòrda tempu di Thomas no ta tin bientu atòl, pero nos a resultá ku tres morto. Esei ta bon pa kòrda, anto refreská nos memoria. Ke men di e atenshon p'e situashon di awa ta mesun grandi ku esun pa bientu. Nos ta tin suerte ku ayer anochi nos a pasa un anochi hopi mas mihó ku lokual nos a verwagt, danki Dios. Lo tin hende ku ta bisa, Ai, jammer of whatsoever, bo ta tende ki sort di komentario riba radio, pero en todo kaso e situashon a bai di un manera hopi mas favorabel pa Kòrsou. Mirando e echo ku e otro komponente ku ta di awa ainda ta algu di preokupashon, gobièrnu despues di a tuma tur e informashon aki a disidí ku nos ta keda vigilá e situashon te mañan mainta. Anto manera ta tin premirá, nos tin un reunion planeá pa dos or mañan djasabra mèrdia di Konseho di Minister pa wak ki desishon adishonal òf otro tipo di desishonnan ku nos tin di tuma. Te ainda pues e situashon ta keda meskos, anto mi ke pidi señor Martes di Meteo e ora ei hasi un presentashon dje último stand van zaken, e situashon ku tin na e momentonan aki pa lokual ta trata e fenomeno Matthew. Bon dia, Minister President, bon dia y otro ministernan, bon dia. Danki pa por a bini akinan pa nos por duna algun informacion relaciona con a bay cu e situacion di Matthew durante di e anochi. Loke mi por bisa awor aki ta cu nan a haya mucho bientonan mucho mas fuerte den Matthew ki bai awor aki e ta categoria tres. Yani durante di e pasashi nort di Kòrsou el a sigui crece y aumenta den intensidad y esey ta loke nos tin awor aki cu Matthew a pasa na un distancia di alrededor di 200 kilometer for di nos y tambe riba nos imagennan di radar nos por a mira e centro. Aktualmente esaki ta e ultimo imagennan ku nos tini. Nos ta bira e sentro mas memei, mas west di Kòrsou, pero tambe nos ta mira e parti di e feederbelt oost di Kòrsou. Esei ta pone ora ku Kòrsou ta den un área kaminda no tin hopi nubia, pero no tin hopi awaseru tambe. I mi ta kere esei ta algu ku nos mester ta sumamente kontentu, pasobra diske mi ta bai un tiki mas den detayes di e Rabonan ku nos por a mira anochi mardugá tabata krese rondó di Kòrsou. Mi ta bai den presentashon. Esaki nos tabata tin pronostiká. E modelonan ku nos a tin ayera kaminda nos a tuma e diferente desishon. Nos ta mira ku akinan ta tin e feeder band, e rabo ku tabata einan. Tambe ta tin uno ku ta bin kasi na parti west di Kòrsou i ta tin un mas na parti west. E resultado di nos monitoreo tambe ta mustra ku tin un otro model ku ta mustra bo mesun kos ku ta tin un área ku tabata un tiki mas oost di Kòrsou i tambe un área muchu mas leu. Eseinan tur tabata e pronóstikonan ku tabata tin, ku nos for djeinan nos a sali i nos a hasi e monitoreo e ora ei. Ta bon pa informá, ta importante pa sa ta kon un siklon tropikal ta. Nos ta mira e bientunan kon nan ta draai rònt di e sistema i kon ta midi nan ta dor di un avion ku por bula dor di orkan, esei nan ta usa pa hasiel. Si nos wak, akinan nos tin seis or Zulu. Zulu ta nifiká ku esaki ta kuater ora fidje, ke mende esaki ta dos or madrugá. Nos ta mira unda e bandanan a oumentá su intensidat akinan, pero e parti west djis nort di Aruba tambe tin. Kòrsou a keda afó. E diferensia ku bosan por nota ta ku tin e área pretu, esei ta bos ku welek. Ante riba e otro área di Feederbelt bo ta mira ku esei no t'ei. Ki ta e diferensia? E diferensia ta kaminda bo tin bos ku welek, bo tin nubianan ku mas kantidat di awa. Esei ta nifiká ora e impakto di un sistema asina ki un rabo òf un feederbelt asina ki ta muchu mas grandi ku unu ku no tini. Esunnan ku por kòrda bon ta ku temporada di Tomas alrededor di un or pa dos or di marugá tabata manera lus di dia pasobra ta tin asina tantu welek ku hopi biaha bo ta mira ku bos. Bende eseki bo por kompar'é ku esun ku ta den Tomas, pero el a keda hopi oost di nos. Ora nos bai wak alrededor di tres or, ta mesun kos, Kòrsou a keda meimei di nan dos, i mas lat bo ta ripará ku unu a kuminsá krese un tiki mas tantu west di nos, esun tambe oost di nos a kuminsá debilitá. Anto einan bo ta mira eigenlijk tur e informashon ku nos a sigui e imágennan aki kon nan a sigui durante di transkurso di anochi i mardugá i esaki ta unu di seis or di mainta. Ainda bo ta mira ku Aruba ta bou di e feederband ei, pero e ta un feederband basta swak pasobra e no tin tur e releknan den dje. Esaki ta di shete ora mainta, ocho ora mainta nos ta wak ku ya kaba el a kuminsá baha su intensidat i parti nort e ora el a move di zuid bai nort e ora einan bo ta ripará e ora ku esei a sosodé den e lapso di tempu ku nos tabata monitoreá esaki. Ultimo, esaki ta un mas resiente di nuebe ora di mainta ku nos a tuma, ta tin un kresementu tambe na parti di Watamula, kaminda hopi persona kuminsá bèl nos, persona a kuminsá tende tambe ta tin nubianan ta aserkando i nos a informashon aki aktualmente e la manera mengua, anto esei ta un bon señal. Ki nos por konkluí for di esaki? En bèrdat. Nos ta tin di haber ku e feederbandnan, pero grasias na Dios un tabata esun mas pisá a keda hopi leu oost di nos, esun ta tin un chikitu riba Aruba. Mi a komprendé for di e datosnan ku nos ta haña for di Aruba, e ta alrededor di 20 pa 30 milimeter, esei nan mester kaba verifiké, pero esei e kantidat ei ta, si esei tambe tabata seka nos tambe por a trese A molester ku ora tin awaseru kai asina seka nos. Aktualmente esaki ta e informashon ku nos a kompilá. Di Newport di mainta kaminda bo ta haña ku e área ku tin tormenta tropikal e ta a keda basta leu for di Kòrsou i ta p'esei tambe manera Minister President a bisa ta ku nos a indiká e ora na e Sentro Nashonal di Orkan pa Kita numa e watch ku nos ta tin pa bientu. Ki nos ta verwagt? Esei atrobe tin un modelo, nos ta wak e ta para pa ocho or djawe nochi, ta mesun kos, nos bira Kòrsou akinan i nos ta mira atrobe ku tin un área ta baha. Mi ta p'esei en prinsipio, grasias na Dios ku tur kos a pasa bon mardugá ku e sistemanan di rabo òf feederband a keda leu for di Kòrsou, pero sí tin un pronóstiko atrobe ku lo por tin un área awenochi ochor ku nos mester bolbe paga hopi atenshon na dje. I esei tambe nos ta bai sigui hasi i pa asina. Asina tin algo cu nos por mira riba nos radar, nos por bati alarma ya tur hende por ta na altura ki ta bay pasa. Esaki ta e imagen of un plachi caminda otro bia, mesun bia atrobe nos ta bolbe splica e colornan. Awor ki nos tabata den un watch pa. di bientu fuerte ku nos lo a antisipá. Nos no nos no tin e watch mas, pero sí nos ta bai den e parti ros, ku e ros ta bisa ku kondishon di awaseru fuerte i òf laman brutu ta ser antisipá, pero bientu sin pero sin bientu di un siklon tropikal. Kimen esei ta nifiká e ora ku tin dos fenómeno mas ku nos mester sigui vigilá, kual ta e awaseru fuerte, pero tambe ta antisipá. Ya caba nos tin laman ta bruto si pa nos na parti noord y specialmente na zuid caminda hopi hende ta frecuenta. Bueno, akinan nos tin un parti di costa sur awor aki, como tin olanan. E olanan no ta grandi kompará ku normalmente nos ta haña na zùit, na nort por ehèmpel di Kòrsou, pero si debí na e forma di nos isla ora bo tin olanan normal asina ki grandi nan ta bira hopi grandi na e parti zùit i na Santa Cruz ya kaba nos tin entendí tin algun problema na esaki ta plachinan di Marie Pampun. Kiko esei ta nifiká pa tur e personanan ku ta bai na man ta pidi pa tur hende keda. For di laman awe, pasobra ke laman brutu aki na zuid e no ta normal ku bo ta haña laman brutu kinan, pues e ta otro kondishon ku mester tene kuenta kuné i den pasado tambe ta tin desgrasia di ora sistemanan aki pasa nos isla, pero tòg tin hende ta tin gana di bai wak pero tambe bai landa, esei no ta rekomendabel. I esei ta kaminda ora i medio tambe a emití un aviso pa botonan chikí pero tambe usuarionan di laman pa no subi laman e momentonan aki ku lo ta te ku djasabra nos lo bolbe evalu'é atrobe. Esaki ta un otro di Mari Pampun i mi ta kere tur persona sa di esaki shonan laman ta algu ku mester tene kuenta semper kuné i ta p'esei ta pidi pa tur hende Keda leu for di laman awe i asina nos mira ku nos di medio mira ku e laman baha, nos lo emití un otro boletin kaminda lo kanselá e avisonan al respekto. Pues esaki a mi yega na final di mi presentashon, un update. Ami ta sumamente kontentu i tambe nos di staf i ora nos a trese esaki tambe na ku e minister i minister presidentan. Ta ku un bia mas Kòrsou a keda for di e impaktonan di awaseru fuerte, di e rabonan i pero si pa awe nos mester sigui vigilá pa asina si awe nochi òf mañan madrugá tin algu nos por bolbe traha riba dje konhuntamente. Esaki mi kere duna e palabra bèk na señor Minister Presidente. Antes ku e informashon, mi tin di bisa ku segun e informashon di gobièrnu nos tin di felisitá tur e diferente sektornan den maneho di desaster pa e bon trabou ku nan a hasi te na e momentunan aki, un trabou sumamente profeshonal al kaso den henter e kapítulo di kuida nos hendenan. Cuida nan bida, cuida nan salud, cuida propiedad. Nos ta keda vigila e situacion te cu mañan mainta, manera mi a bisa dos or Conseho di Minister lo reuni bek pa wak e situacion, evalua e totalidad di e situacion. Cu esey mi kier a finalisa, anto gustosamente mi ta ricibi preguntanan. Nos ta cuminsa cu e prome rondo. Ken tin pregunta pa nos? Nos ta cuminsa cu dilanti, parti dilanti. Mirando cu tin un pida rabo ta formando ainda, cu mester tene vigilancia avenochi ainda, ta bay tene un rueda di prensa of tenminste di Medio pa keda duna ku otro informashon. Laga mi bisa, manera nos a bisa nos ta keda evaluá e situashon. Te awor aki tin premirá pa mañan dos or despues ku gobièrnu evaluá tur kos, bolbe bini ku un rueda di prensa, pero sigur sigur si tin situashonnan ku surgi promé ku esei nos lo aktivá. Den e situashonnan aki, manera a bin konstantemente dilanti, pronóstiko ta keda pronóstiko, anto Banda di esei den maneho di desaster tin loke nos ta yama e maneho dinámiko. Dinámiko ta nifiká segun e desaroyonan bo ta tuma medidanan adishonal. Nos ta sigui? Sí, bon, ami tin un pregunta kombiná eigenlijk ku esnan dos. Si mi a komprendé korektamente nos a sali for di fase oraño, ku ta e fase di vigilansha, pa un fase ros ku ta di alerta. Ya, aki ta e wòsh pa bientu, pero ainda nos ta keda pendiente pa desaroyo di awaseru pasobra si por trese problema. Korekto? Mi a komprendé bon? Kibera nos ta den vigilansha ainda, kos no ta kla. Awor, e pregunta ta, bo tin un sektor privá ifo ku a yama su trahadónan pidi djalosor pa bai traha? Bo tin shopping malls nan ta yama hende bin shop te shorta djanochi, shopping mallnan serka di awa, si nos sa. Bo tin un situashon di un pueblo ifo ku tur e ora nan no hay informashon anto tur hende a disidí pa nan mes kiko nan ta bay hasi. Kiko e posishon di gobièrnu ta awor aki? Traha, no traha, alerta, ros, kiko bo tin ku hasi pasobra yu Kòrsou? E loke boso nan ta splika ta hopi algemeen, pero e hende ifo tin ku komprendé kiko e tin ku hasi. Dus esei ta mi pregunta. Hopi great, danki pa e pregunta. Esei ta un di e puntonan ku nos a atendé tambe den nan. Nos kontesta ta bai traha pero keda alerta. Manera mi a bisa, no tin motibu pa bo pèrdè atenshon pa e situashon ku tin, pero e ora ei bo tin di keda alerta. Ke mende si tin situashonnan manera por ehèmpel nos ta hañando informashonnan di ya kostanan hopi laman hopi bruto etcetera, ei bandanan nos no lo konsehá niun hende bai hasi algun aktividat. E echo ku kasualmente bo no tin di traha awe no ta motibu pa bo bai piknik na laman etcetera ke sort di kosnan ei. Pero manera nochi a desaroyá korektamente manera awe meinta hendenan por bai traha. Tin un kantidat di servisionan kaminda e hendenan tékniko ku ta nesesario a keda traha, pero e personal administrativo di sierto tipo di servisionan a keda kas, pero awor aki nos ta bisa e hendenan por bai traha, pero keda alerta. Mi por haci un vervolgvraag? Sí. Servicio Meteorologico a duna un informacion tambe pa cu costa, corecto? Costa Sur cu e awanan tin formacion di ola fuerte. Awor dado caso nos centro di ciudad ta keda na Costa Sur y tin varios negoshi, lugar, hendenan cu cu Renaissance, Binnenstad, Peña, Handelskade. E ta konta pa e área ei tambe nos tin área di peliger pa motibu di e situashon di laman awor aki òf nos no ta na e punto ei. Bo komprendé? Sí, loke mi por bisa ta ku den tur e áreanan menshoná ta semper mester evaluá. Un di e motibunan pakiko a kita Brug Emma, esei semper tabata un problema grandi den pasado i p'esei a tuma desishon pa Hala Emma Brug mesora ayera anticipando e laman bruto. Unda esey ta bini dilanti si den punda mes lo tin problema mi no ta kere masha den e parti di haf pero mas pafo bo bay mas grandi bo tin e e riesgo y ta pesey semper mester evalua nan si di kere siguramente lo tin personal cu ta coriendo wak esekinan pa asina informa Kiko ta tur e peligernan ku bo ta haña? Esei tambe ta importante pa wak. Awor ki sinta akinan nos no tin informashon si einan e ta peligroso si òf nò. Pasobra e laman brutu ya kaba e tei for di ayera nochi. Ke men di si ta asina ora mester a nos mester a risibí informashon. Pero lo ta bon si tin persona ta mira ku tin problemanan informá nos mas dia posibel. Pa nos por tuma e medidanan apropiá. Bon, mi kere ta bon pa nos informá ku nos tin òf nos pidi kustwacht i tambe polis ta sigui vigilá e kostanan. Nan ta sigui monitoriá e kostanan wak e situashon di manera si tin algu ku nos mester tuma medida na dje nos lo hasié tambe. Te sigui mesun reuni ku si ta bai no? No, mi bo tin pregunta mi ku Ok dame. Mi ta kumsa dilanti sigui bai patras no? Che White Man a manda tur hende bai traha, a manda e ambtenarennan tambe bai traha. Tur esnan ku normalmente tin di traha awe por bai traha. Manera mi a bisa nan mester keda alerta. Gracias, señor Martes. Nos a mira masha hopi pronóstiko mes di plaatjes ku a dal ki sena. Tabatin un kaminda ku bo a mira ku e por bai spuit? Òf esei a sorprendé tur hende? Pasobra tin tin pronóstiko kon e ta pasa, pero no tin pronóstiko kon e ta entra un bò. Òf nèt e fira ei bo no por pronostiká. No, no ta konosé bon e arte pero loke mi ta kere si ta ku e pronóstiko, mi ta kere ta e parti kaminda promé bia, un e promé bianan ku nos a usa òf no nos desde el Caribe i huntu ku Sentro Nashonal di Orkan hasi uso di un modelo europeo. Anto esei a duna hopi bon resultado, ta tin hopi konfiansa den e modèl aki i ta p'esei tambe nos a bolbe usa e mesun modèl ei no solamente pa e trayekto pero tambe pa mustra wak ki ta e áreanan di awaseru ku lo por modèl aki por mustra ku lo bai tin. Na mi por bash'e pregunta otro. E pronóstikonan a mustra ku e ta pasa un tiki riba nos? Tabatin di plaatjes Pa ku awa òf pa ku. Sí, pa ku tur whatever. E pasashi di sentro perfekto. E parti di awaseru loke nos por mira ta ku henter e área ku di e feeder bed el a keda mas oost awor aki, e promé madrugá. Anto esei nos por sigui vigilá pasobra semper esei ta unda e difikultatnan mas grandi ku tur modelo tin pa resolvé. Pero einan ta eigenlijk nos atenshon ta bai hopi bia einan, pero tambe por añadí no solamente esei tabata un algo un logro grandi pa nos, pero tambe dor ku e sistema a pasa tambe den nos radar i esei ta pone ora ku bo hasta por wak e sentro. I si bo wak den e diskushonnan di sentro di orkan di Merka, nan mes tambe a usa parti informashon di nos radar i nan a publiká esei tambe, por ehèmpel ku pa bisa unda e sentro ta presis, nan a usa nos informashon di nos radar di Kòrsou. Un desviashon manera el a hasi ei si bo no por pronostiká, bo no ta mira esei ta bini. Sí, bo por sí, pero esei ta algu ku semper bo sa di antemano ku lo por tin. Minister President. Laga mi amplia riba esaki, anto mi ke kòrda tur hende riba e ruedanan di prensa ku ta tin anteriormente. T'esei presisamente ta e aspekto di pronóstikonan. Anto eigenlijk bisa na ingles, you're damned if you do and you're damned if you don't. Bo e ta keda pronóstiko pasobra fenómenonan natural te na sierto punto bo por predisí. Anto ora bo keda sin predisí anto un kos pasa, tur hel ta break loose. Manera a sosodé den temporada di Tomas, ku no a tene kuenta ku esei, anto asta si bo wak den e presentashon ku ta tin djamars di meteo, bo ta mira e distansha fo'i Kòrsou ku Tomas ta tei sin e bientunan aki, anto nos a keda ku tres morto, di kual un di nan ta di hulpverleningsorganisatie. Ke men di, nos memoria mester keda fresku. Mas pregunta? Mi tin dos pregunta. Prome pregunta señor no señor Whiteman. Pa cuminsa mi ta hopi contento cu e presentacion di señor Martes, hopi profesional, mi ta yama danki p'esey. Y mi a comprende cu e informacion aki ta cla te nuebe ora. Señor Whiteman por splica ki ta e motibo cu e cu a tarda pa duna e informacion aki? Simpelmente esaki ta un gobierno serio cu ta tuma decision despues di evalua tur aspecto. Tin cos cu bo por evalua den un minuut, tin cosnan cu bo tin tuma un ora y tin yen yamada cu nos a haci. Ke mende nos ke actua mas responsabelmente posibel. Ademas di esey nos ta carga conocimiento di e cantidad di lodo cu a tira eyfo y a caba awe meinta. Esey ta, anto nos nos a anticipa nan tambe. Nos a anticipa nan fo'i ayera y antayera ke men di e diferencia entre nuebe or pa dies or, diesun or, pa nos ta masha normalmente si bo ke actua responsabelmente. Ok, ora un pregunta na señora Raymond. Ami ta masha masha contento mes cu e cu e cos a bay asina. Pero un preocupacion cu tin ketu bay ta e consciensia, e conscientisacion di pueblo pa loke ta trata. Señora Raymond, no obstante manera bay, nos ta ban sigui traha riba formanan pa informa pueblo mas tanto posibel. Awor ke bay bon, nos ta masha contento mes. Esey danki Dios ke bay asina. Pero e preocupacion ta grandi. Ami ta programa mi bario y di curason mi ta mene cos aki y nos mester sigui traha masha duro mes pa nos concientisa hende pa nan bira mas serio, mas responsabel. Señora Römer, kico. Ki reakshon bo por duna? No, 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 mi handa ora ku mira e sende e bin e bin e bin. Sí. Esei ta un bon pregunta pa nos. E ta un bon pregunta, nan tin ku kuminsá kontestá un dos, nan ku kuminsá bisa bon dia. Na promé lugá ami ta gradisí Dios riba mi dianan ku nos a wòrdu un bia mas bendishoná ku e promé parti ku huracán ret nos, anke ku nos ta konsiente ku awe nochi alrededor mas di ocho or, segun e prognóstikonan, e ta posiblemente asina ei ku ta bini un awaseru hopi pisá. Anto, señor Rafael, mi ta nan ku tur rason di mundu, ayera tambe un hende di un otro emisora puntra riba edukashon, ami ta konvensí ku nos mester kuminsá duna nos pueblo edukashon riba kon tin ku atendé den situashonnan di emergensia. Laga mi kuminsá mustra algun imágen. Mi no por kere kasi ku na 2016 Ainda ku esakinan nos ta saka fe roinan na Kòrsou. Nos tin ku komprondé, laga nos bisa 90% di nos pueblo ta un pueblo ku gusta un lugá limpi i na òrdu. Pero e 10% ku ta hasi e tipo e kosnan aki, e ta yuda okashoná e problemanan. Naturalmente no ta esaki so, nos tin infrastructuranan cu mester drecha na Saliña, mas splica cu bo bini Nacion Uní pa bin yuda nos. Para un rato un disketo pa mi splica e potrèt tambe. Pasobra e dos ultimonan aki, esaki ta cosnan cu nos ta saca for di riu awor ei na montaña. Pasobra nos programa si di accelera ro limpieza di rooi cu a start djaluna minte trempan. Nos a sigui kuné i nos no ta para. Tambe nos a konstatá ku nos ta limpia tin un bia un riol. Bo ta limpi'é, pero dor ku ariba tin hopi shushi, despues di dos ora a e riol ei den atrobe. Ke men, nos tin un problema hopi serio. Awor, e kos aki ta wor i mainta. Mi a pon'é riba stek pa nos mustra bosnan ta kiko nos ta bezig kuné. Un ijskast, wasmachine, freezer, tur tirá den rol. Anto e kosnan aki ta obstakulisá e pasashi di awa. Un tin di un gobièrnu no ku por gasta tur sèn ku ta kobra di bo komo pueblo na belasting na keda ruim op e mesun kosnan. E ta un kos inkreibel. E sèn ku nos ta usa pa ruim op kontinuamente por wòrdu usá pa drecha infrastrukturanan ku nos sa ku ta swak den sierto barionan, manera Saliña, Jongbloed, enfin, mas sa ta un lista, boso tur tin e lista, ta barionan ku ta bai eksigí invershonnan kuantioso. Awor si mi tin ku keda limpia mesun rooinan, ta kon mi ta hasi así? Awor sigui pa mi mustra un otro kos. Para kinan. Esaki ta e problema di kòrta e yerbanan ku e matanan. Mi ke pa pueblo komprondé no ku yerba ku mata den rooi ta konsiente anto ta nan ta yuda wanta lodo ku ròtzooi. Ora bo kere ku bo ta yuda nos dor di kòrta yerba, vegetashon, bo no ta yuda nos, bo ta hasi e problema mas grandi. E lokual ku bo por yuda nos kuné ta no tira ijskast ni stof ni nada dje kos ni. Si bo mira e kos nei, mèld nan na nos pa nos bin ruim op e e porkeria grandi nei ku ta ku material pisá bo tin ku ruim op. Anto si bo ke yuda komo boluntario, saka kùp, bòter, ke tipo e kos nei for dje roi, hinka nan den un saku, warda e saku, ora Selikor bin bo manda e saku ku Selikor. Ke men esun ku ta boluntario ku ke yuda ta shushi bo tin ku saka feroy. No kòrta mata. Mustra otro tambe. Ta esaki ta puru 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 konsekuensia di a koba mata ku vegetal feroy. Ke men nos mester komprondé ku mata ta bon. Mata ta bon. Yerba ta bon. Natural un mata ku ta kria tapa bista riba kaya, bo ta yama nos a bai kòrta e rama pa e no tapa e pasashi di kaya. Pero e mata den e roi, e ritnan ku nos ta mira por ehemplo na Saliña keseinan, nos no ta kòrta nan pa loko, no pasobra nos ta bisa tin mata den roi mester kòrta. E ta un strategia konsiente pensá. pa no kòrta mata for di roi. Mata ta wanta awa, awa ta haña chèns di bai abou. Wa mata ta wanta e ròtsoinan ku hendenan ta tira, e ta funshoná komo un zeef. Ta p'esei señor Rafaela bo tin rason, mester ban splika tur e kosnan ki mas mihó. Ke men kòrta mata ta trese e desaster aki. Ante otronan, ami ta hasi un apelashon, unu pa mèldu nos ora bo mira e e porkeria grandinan aki den roi pa nos manda kontratista bai saka nan, pasobra nos ta komprendé ku un pueblo gewon bo por sak'é, loke bo por yuda kuné ta saka kùp, bòter, tayó. Ta reklamá gobièrnu ku rondó di algun snèk na un sitio popular ta yen kùp ku bòter den ter den awa ku den roi. Ami ta bisa bon kla, e 10% di hende ku ta hasi e koi no, nos mester start un ban changa porko bèk p'e, òf ba keda shou. Sí, bo stan ta hari, pero ta koi porke ta. Pasobra bo no por ta kome, ba kome un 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 kos den un baki di foam, anto bo ta hins'é benta afó. Ke men, bèrdat, e konsientisashon di nos mester bira muchu mas haltu, pasobra sa e kosnan aki ta inundá e hendenan ku ta den áreanan mas abou ku bo. Ke men ora e hende ta grita di ousilio, no? Ta abo ku ta hasi e kon aki ta responsabel kisas e awa ta drenta den bo mes kas tambe. Ta mesun kos di hendenan ka traha muraya. Bo ta traha muraya pa tapa taha e awa pa e drenta den bo kural. Si bo no traha buraku, e awa ei ta bai subi tras di e muraya yena e kas di bo bisiña. P'esei mi ta hasi un apelashon, e kos aki ta ta klas grupo number uno mi ta splik'é, e mucha kuater aña ta komprondé mi. Ke men ami ta kere mi ke hasi un apelashon awor aki hopi serio, pasobra Dios a bindishoná nos, nos no mester bira arogante, nos mester keda humilde, nos mester yuda. Si bo tin un muraya asina aki, pa bo kas aki keda seku, bo ta trae muraya, bo no ta traha buraku, e muraya ta funshoná komo un dijk, e awa ta subi. E bisiñanan kinan ta yena ku awa. Por fabor, bo mes, na un manera organisá, ordená, Bo ta wak un hende ku mukel traha burakunan pa e awa pasa. E ta asta un obligashon di lei sivil. Ke men si bo no kumpli kuné, mayan Dios ke, mi mes ta siña e bisiña pasobra ta abogado mi ta, pa e kuminsá un kaso kontra bo p'e daño perhuisio ke el a sufri. Pasobra abo por yuda ainda pa awe nochi. Mi ta resa pidi Dios bindishoná nos, meskos ku el a bindishoná nos ayer anochi, pero si e awa bin, abo por yuda dun'é pasashi liber. Ke men no kita mata ni yerba feroi, pasobra e ta yuda wanta e ròtsoi. Saka ròtsoi kaminda bo miren keda un saku wara e saku paden p'e bula bai, anto e e shushedat grandi nei yama nos. Nos a sòru, ayera nos a saka e numbernan, ta sòru pa e ora ei kontratista bin saka esakinan. Ke men ta nos servisionan ta trahando akselerá huntu ku kontratistanan pa yuda atendé e awa mas tantu posibel. Nos a indiká e hendenan den e áreanan vulnerabel. Mi ta pidi nan tene kuenta ku e vulnerabilidat di área ku nan ta. Ayera mi a splika kaba di warda bo pasport etcetera. Den saki plastic bo por pone un tas kla. Si tin motibu nos por bisa bo bai un otro kaminda. Esei ta depende di e ekspertonan. A bin tambe e pregunta ayera di kita bòrchi te ainda nos no a haña e punto di kita bòrchinan polítiko. Mi ke bisa duidelijk, pasobra na Kòrsou riba tur kos ta start kritika, e motibu ku ami no a kita e bòrchinan ku mi imágen ta pasobra mi a pone dilanti. Mi no mi a pone na husgamentu di e tim. Manera nan bisa, nos ta kita nan. Dikon mi a pone e e houding asina ei? Pasobra komo mi ta minister, mi por aktua komo un sivil. Mi tin ku tene kuenta ku ora mi hasi kos, mi ta duna un señal na hinter e komunidat. Dus ami ta juist sigui e orden di e tim di kalamidat. Ora mi no ta antisipá riba dje, pasobra mi ta brua hende ifó. Ah, mi niun nan ta bisa pa kita bòrchi, pero Suzy Römer si ta kita di dje. Ahora nos ta haña esei. Ke men Suzy Römer ta sigui e liña. ku e ekspertonan dun'é, ta esei e ta sigui. Meskos ku mi ta hasi ku obra públiko, meskos ku mi ta hasi ku Rob. Esei un ke men ku mi no ta usa e dos plak e sintí ku Dios a duna mi, pero mi ta drenta den un diskushon, mi ta wak nos ta yega na un desishon, pero mi no ta aktua den kosnan ku nos tin hendenan speshalisá pa deal ku kalamidat. Aktua riba mi mes, anto brua kos. Ke mi ta spera mi a kontestá bo pregunta ku sí, nos tin ku banduna edukashon muchu mas trempan, ya e hendenan no ta bira nèrvioso tampoko paso nan ta siña e ora i ku ta gewoon bo kosnan bo tin ku pone kla, tene bo roinan limpi, mèldu kosnan obra públiko, anto sigui e kada be e bolotinnan pa bo sa Kiko wer ta hasi? No tin niun modelo foolproof. So mi ta haña yen app tambe ku ta bisa si, pero e modelo bla bla. Shonnan e koi no ta isisti. Nos ta hende. Nos no ta Dios. Ta usa e modelonan pa bo hasi un prognostiko mas mihó posibel, anto pa bo tuma preukashon. Anto mi maneho e ta keda, mi a bisa ayera, mi ta ripitié, mi a hasta puntra, ey, ta palabra malu? Nan di ku mi, no, no ta palabra malu, bo por us'é numa, mi ta bisa, mihó kohon ku Dios pordon. Mihó koyon. Koyon. Ta bon. Mihó koyon ku Dios pordon. Mi ta korigí. Laga mi prome prome ku mi pasa palabra na señor Regina ku tin un informashon hopi importante, mi ke bisa ku sientifikamente e organisashonnan internashonal a emití e siguiente ponensia, All disasters are man-made. Kinan ke men kisei no nesesariamente ku ta ser humano ta kaus'é, sino nan ta bisa tur e medionan teknológiko i di komunikashon ku bo tin na bo disposishon, si bo usa nan den forma óptimo, bo ta evitá ku hen bo ta evitá mas tantu posibel ku hende ta bira vulnerabel n'e fenómenonan. Ke men bòlt'é, si bo no us'é òf bo no tene kuenta kuné, E informacionnan cu tur e modelonan cu a papia di dje, bo ta exponiendo hende su bida na peliger. Pasobra pronostico ta keda pronostico, bo no por premira e detayenan di fenomenonan di naturalesa, ta p'esei bo ta acerca mas tanto posibel e probabilidadnan, anto riba esei bo ta tuma decision responsabel. Señor Regina tin un informacion importante pa komuniká. Bon, ta asina ku e pregunta a bini awor i dilanti kon ta pará ku nos kostanan i e tim di kalamidat nos ta keda monitoriá e situashon ei. Anto mi por informá ku e tin sierto playanan ku ya via di ESF 3 enkargo a ser duná kaba pa nos sera, esei ta gewoon pa seguridat pa niun hende no bai hasi uso di dje. Ta trata di e playanan Kenepa Grandi, Daaibooi, Playa Kalki, Porto Marie, Lagun, Watamula y Playa Canoa, cual encargo ya a ser duna pa cera nan tanten te na momento cu nan ta suficiente safe cu nos por habri nan atrobe. Kisas un splicacion di ESF nan, kico ta ESF? ESF ta para pa Emergency Support Functions, bo tin nuebe grupo. Bo tin uno ku ta e parti di Aqualectra, dos e parti telekomunikashon, tres e parti openbare werken ku señor Regina bisa un rato ei, kuater ta brandweer, sinku polis ku openbare orde en veiligheid, seis geneeskundige zorg, shete sociale opvang na momento si bo mester aktivá shelter huntu ku Rode Kruis ke sena nan ta hasi trabou ei, ocho. E tarea ku bosnan tambe tin komo parti ku ta komunikatie en voorlichting, nuebe, publieke zorg, anto huntu ku esei nos ta forma e rampenbestrijdingsorganisatie den su totalidat, sin lubida e otro vrijwilligersnan i otro organisashonnan tambe ku por forma parti dje rampenbestrijdingsorganisatie. Mi a menshoná ora ati kaba Rode Kruis, bo tin VKC, bo tin Citro, bo tin diferente otro organisashonnan, pero e Emergency Support Functions, ESF, ora bo sa ntende ESF, esei e ta pará p'e. Dus esei ku señor Regina a splika ora atei, ESF tres, tres ta take care di dje. Huntu ku ESF si. ESF 5 tambe ku ta polis i openbare orde. Ok, nos por sigui ku e preguntanan. Sí, no, no, mi ta sigui ku meneer Cooper a haña chèns awor ei, meneer abo no ta tin? Boschotta ta kla, meneer Rafael a haña, tin mas pregunta ki banda nan? Sí, Angelo, bo ta meneer dilanti bo no tin pregunta? No, ora Angelo. Si, mi tin pregunta no direktamente ku e Claudio Esaki ta bin minister pa Dòkter Ben Whiteman mi ta mira tambe minister BVD nos señor Van Roy. Hecho ta ku awe mester tin elekshon, elekshon ta di schuif pa dia djarason dia sinku. Pregunta ku mi ta haña ta ku Kranshi ta habrí mañan djasabra ku e no por sigui tuma nan kachi di vota si òf no den e kaso aki. Poko ta djina numa e ta sali den microfoon. Bon, locual nos mañan mi no ta sigur. Ah, ok, boso no ta mira Aubrey, bo por despensa un rato por inana? Nos a haña informacion cu Kranshi ta keda abri. Si. Djasabra? Si. Pene nan tuma nan kachi. Normal nan lo ta sera pasobra lo eleccion a tuma lugar awe, pero nos a bisa en todo caso djaluna si nos ta abri. Lo mi pidi nan pa mañan tambe ta habrí si acaso nada particular no sosodé awe nochi y mañan mente pa loke ta trata e weer. Pero djaluna en todo caso nan ta habrí pa busca cachi foto y riba e dia djamars tambe anto riba di eleccion djarason sigur tambe manera ta normal. Sí. Tin mas hende cu tin pregunta? Nos ta pasa riba e segundo tanda. Mi ta bolbe cuminsa dilanti atrobe. Ami si tin pregunta. Señora Regina a duna di conoce algun playa cu pa medida di precaucion ta cera o si mi a skibi nan den hopi lier bon tur ta playanan publico pero na nos sur costa nos tin par di playa cu ya na mi parecer tur playa mester publico pero nan no ta. Bo tin por ehempel Mambo, bo tin e areanan otronan tambe cu nos sa ta conoci pa turistanan y hende usa. Kiko ta pasa ku e playanan ei? Anto dikon Uri a skohe pa sera e playanan ei preventivamente anto e otronan no? Si bo tuma nota mayoria dje playanan aki ta den e area di Banda Bou kaminda e laman ta mas bruto i nos ta sigui monitoreá si ta nesesario pa e playanan ku ta mas pariba ku nos tin ku tuma medida nos lo tuma e medida tambe. Ta depende kon e laman komportá su mes. Ok, dus a keda na awor aki un rato na banda po. Sí. Oh, ah. Pero no ta. No, dispensa un rato. No, Nos ta, no, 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 nos ta kaba ku bo i nos ta laga kada hende kontestá e preguntanan debidamente. Ok, eur mi pregunta ta otro tópiko, dus kisas voor de kijker thuis iets minder goed te volgen, maar Sí. ok, dan doen we dat zomaar. Tokante elekshon, ke men atrobe pa klarifiká a keda na djarason. Ke men e mot e si nos wak e situashon ora ki di wer ku bo bisa ya no ta tin ègt ainda danki Dios algu èrg ke men lo por a pone laga nos bisa djaluna. Esei no ta e kaso. E ta keda woensdag djarason sinku. Bon, na mi bisa snekinannan den mi introdukshon m'a splika bon kla ku den e informashonnan tékniko ku a bini dilanti mester a tene kuenta ku dos tipo di riesgo. Un di nan ta bientu. Ku afortunadamente nos a pas'el e bon, el a val mei. E di dos ta overlast di awa. Anto riba esei, pa lokual ta awaseru, den e kaso kinan sin bientu, nos a bisa ku nos lo keda monitoreá e situashon te ku mañan mainta pa einan evaluá. Manera mi a bisa, tin un reunion di dos or di Konseho di Minister pa evaluá e totalidat. Te einan. Nos a yega, e ta nifiká tur lokual nos a tuma komo desishon promé ku esei ta keda vigente te ora nos haña motibu di kambio. I esei ta nifiká dus tambe ku tin e posibilidat ku mañan durante reunion dosor bosan kambia e plan. Tur kos ta posibel a base di e evaluashon di e situashon anto e maneho responsabel di e totalidat. Bo ker bisa algu? Sí, pa meneer Regina. Dus no ta bay haci onderscheid entre playa publico cu playa priva, ban bisa cu bo tin cu paga p'e. Dus si duna un opdracht pa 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 cera playa, ban bisa Port Marie ta tambe ta na banda abou, Casa Abou tambe ta na banda abou, ta gewoon bisa nan ya, boso tin cu cera aunke nan ta privé. Ora di trata di Protekshon di bida di hende i propiedat, nos no ta hasi distinshon si ta públiko o privá. E ta konta pa tur. E playanan aki, mientras ku nos tabata bezig awe mainta, tabata tin unidatnan polisial i di brandweer ku tabata monitoreá ora mi tabata kore yega kinan, i obra públiko tambe, ora mi ta kore yega kinan, i kustwacht manera menshoná, ora mi ta kore yega kinan, mi ta tende riba radio informenan ku ta dunando dje situashon. Ke men di ta evaluá, tuma desishon. Señor Cooper. Señor Whiteman, di berdad mi ke bo contesta mi pregunta aki honestamente. Tur pregunta mi ta contesta honestamente. Nos tin suerte cu e weer a pasa rondó di nos. Si e si no tabata e caso, no, gobierno tabata prepara cu tur su departamentonan of nos lo tabatin un problema door di e sorpresa. Mi ta kere e solo hecho cu bo ta aki anto bo a pasa den e ruedanan di prensa cu ta tin anteriormente ta mas claro no canta un gallo. Gobierno tuma tur e precaucionnan cu tin mester anto no solamente esey gobierno tambe a exhorta responsabilidad propio seke ciudadanonan. Ta pesey Nos a duna informacion, ta p'esey nos ta tene e rueda di prensa p'e informacion bay na publiconan. Anto loke ami tin di bisa, di manera mi a bisa na cuminsamento, mi ta felicita e team cu e bon trabao cu nan a haci. Anto cada bia Minister Römer ta bisa el'e, Miyo ba tuma decision precaucionnan di mas, anto bo ta tin suerte ku si bo keda sin tuma prekoushon anto bo haña bo ku kosnan indeseabel. Anto atrobe mi ta refreská memoria, tempu di Tomas no a tuma niun desishon. No a, sorry, no a duna ningun informashon, no a prepará. Anto fresku fresku ta den nos memoria tres morto. Ami, ami ke bisa un kos riba esaki, wak, mi servisionan, so mi, mi ta on top of it, ku ta meteo, luchtverkeersleiding, e servisionan di infrastruktura, nos ta konsientemente i kontinuamente bezig for di djaluna mainta trempan. No tin sosiegu, a pone asta mas hende, por ehemplo, responsabilidatnan di OW, gewoon a kue ingenieronan di domein tambe join team. Rob tambe tin tin trabounan ku no ta biniendo dilanti pero ku ta full swing bezig di wak edifisionan, kaminda mester stut edifisionan. Lokual ta pasa ku Kòrsou, anto esei mi ke pa nos ta konsiente di dje, ku Kòrsou tin algun lugá infrastruktural hopi swak. Nos ta mira kiko awa ta hasi na Barbados, kiko awa ta hasi na Trinidad. Gobièrnu, en todo kaso minister di VVRP, no ta garantisá ku si awa kai kai kai, No ta bini un inundashon na sierto logánan. Ta p'esei m'a saka un lista i indiká ku e logánan ei ta logánan vulnerabel pa e pueblo ta konsiente mi ta biba òf mi ta traha den un sitio vulnerabel. Esei ta preparashon pasobra mesun kos ku si awa asotá por ehemplo Barbados, E por acepta nos. Ta p'esei ami ta bisa mi ta gradici Dios riba mi rudia. Pero no cu nos no ta prepara. Nos tin hasta crisis center na obra publico tambe ingericht cu generator, computer extra, portofoon, tur soort di actividad. Ke men aki bo tin y laga nos bisa e zenuwcenter, manera nan ta bisa, di gobierno cu señor Fer na cabes, caminda tur e servicionan di señora Larmonie, Di tur otro mandatarionan ta bin huntu den e teamnan, manera e lei ta deskribí kada un ku nan tarea. Wèl, nos tin aki obra públiko den un dje teamnan, pero na un nivel mas abou ku mi mes tambe ta bishitá. Mi tin un app ku mi por mustra Yves, ku nos ta kontinuamente Den kontakto ku otro nos tin palabrashonnan kiko nos ta hasi si internet kai unda nos ta kore bai huntu no ke mia nos a sòru asta pa nos por keda funshoná fuera dje sènter aki pa nos por atendé ku loke mester tin ku atendé nos tin e situashon promé Esei nos ta sigui ful ful ful. Awor aki tambe ku ruim op mas tantu posibel m'a mira mustra e rotzooi ku nos ta konfrontá. Nos tin e fase di durante kiko bo por hasi pero tin situashonnan ku si tini. Bliksem ku inslag ke kos nei, ku e konseho eksperto ta keda paden, keda paden den kas, pero esei ta konta p'esnan ku ta asistí tambe. Anto nos tin e fase di despues, kon nos ta asistí, ke men sorpresa sigur e no ta, pero duna un garantia ku si awa disidí di keda riba Kòrsou, bati el e kuater dia largu òf un un wer laga nos bisa ku masha hopi intensidat, esei nos no por duna. Tin logánan ku posiblemente lo inundá. Nos garantia ta ku nos ta on top of things promé, durante i despues. Señor Roderick, e pregunta tabata consisti di dos parti, mi por haci di dos parti Sigur, tambe? sigur, sigur, sigur. Señor Whiteman, e motibu cu mi ta haci e pregunta ta pasobra mi ke habri un porta pa bosnan comunica cu pueblo. Semper tin hende cu ta reclama. Nan a reclama hopi. Pero den e hendenan ai tin un grupo grandi di hende na tinu, hende academico, hende cu no cu no tin rabia riba Corsou, cu ta hopi skeptico pa loke ta E manera ku bosan a handle, nan a papia hopi di ad hoc-er, ta manera bosnan tabata kore, kore tras di e kosnan nèt, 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 ke men di finalmente Dios grasia ku e e orkan ya koe un bòg. Tin un, tin un skeptisismo eifonan masha grandi mes, tin un falta di konfiansa den nos hendenan, den nos ekspertonan, den nos aktual gobièrnu ku a atendé ke ku e orkan aki último dianan. Kiko bosnan por hasi pa. Pa neutralisá e kos i pasobra mester neutralis'é si nos no por ta biba den un komunidat kaminda nada ku bosnan hasi no ta bon. Hopi kos mi tambe tin kritiká riba dje, pero personalmente maya ku bosnan a handle bon. Pero tin hopi hende riba Facebook ku konstantemente a vigilá bosnan i a kuestioná bosnan tambe usando motivashon. No djis papia ku e kèns pa papia ku e kèns. Kiko ta e motibu ku tin asina tantu deskonfiansa òf falta di konfiansa den nos aparato i nos hendenan? E unda ta bini? Ki bosnan a hasi e pueblo aki ke no ta kere bosnan? No bosnan dje gobierno aki, politica en general, ambtenarij en general, nos expertonan en general. Paso e e e e e desconfiansa ei e ta e ta e ta gericht riba riba e colectividad. Ok. Sorry pa e pregunta largo. No, ami ta haña e pregunta hopi bon. Ignorancia ta habri porta pa hopi cos. Tin dos tipo di ignoransia. Tin ignoransia okashonal i tin ignoransia bokashonal. Ignoransia okashonal ta nifiká tin kos ku abo sa ku ami no sa. Esei no ta grave. Pero ignoransia bokashonal ta nifiká ku tin kos ku bo no sa anto bo no ta buska pa sa. Awor, un gobièrnu paternalista Por hasi tur kos, asta duna bo kuminda ku te lep den bo boka. Pero di otro banda e por krea kondishon pa bo lanta asumí bo responsabilidat. M'a bisa bo rat ei e definishon di desaster pa e ekspertonan mundial ku a manehá situashonnan rònt mundu ta ku all disasters ta man-made. Kiko nan ke men k'esei? Den maneho di desaster bo komponente mas importante ta komunikashon. Komunikashon i edukashon. Ta p'esei feu dia ku e kos aki a kuminsá, den tur e ruedanan di prensa ku nos a tene, nos a bai live. Pasobra nos intenshon primordial tabata, uno, yega direktamente n'e pueblo, I di dos, e medionan di komunikashon ku t'ei sigui karga informashon pasobra nos ta den un proseso kontinuo. Bo ta duna informashon djawe te aki mil aña bo ta keda ku e nesesidat di duna informashon. I esei nos ta hasiendo. Awor e hendenan ku bo ta bisa ei ku ta hendenan studiá, ku sa, etsetera, ami ta diferensiá di opinion ta un grupito chikitu. Un grupito chikitu ku tin masha poder. i poder mediátiko ku kada bia den tur kos ku e gobièrnu ki purba hasi pa eduká pueblo, nan ta hasi mes òf mas esfuerso pa desinformá pueblo. Mi ta duna un ehèmpel. Tres aña pasá ora ta tin fenómeno Thomas, eksponentenan ku awor aki ta bezig ta blasfemiá tabata den gobièrnu. Nan no a tuma e desishon ku mester a tuma. Pero mi sa ku nan a usa e desaster pa hasi negoshi. Tin barionan na Kòrsou ku niun kas no a ser afektá i tin testigu di bista ku a mira frishidèl, stof, matras, tur e kosnan ei den e kasnan. Mi por bisa bo presis ta na unda. Ke men no sa e konan. Pero si yega na e momento aki nan nan ku tin di bisa ta bisa nan. Pues e fenómeno di hasi uso di ignoransha di hende pa negoshi ta konosí mundialmente. Bai chèk loke a pasa di e tsunami na Indonesia, kon mundu a kritiká loke a pasa ku tur e yudansa ku tin. Aki meskos, ta tin un desaster, un gobièrnu iresponsabel ku no a asumí su responsabilidat, pero si a us'é pa hasi negoshi. Anto e mesun eksponente awor-aki ku su grupo, ku su tim i lamentablemente ku algun medio di desinformashon, pasobra medio di informashon ta yuda na venená i kambia. Pero mi informashon meskos ku abo ta mira riba Facebook, mi tambe ta haña informashon mayoria di Kòrsou a pasa e stadio ei. Mayoria hende na Kòrsou ta mira kiko e gobièrnu aki ta hasi, anto nos ta bai dilanti. Sea ku esun ke òf no ke nos ta bai dilanti. Anto na mi pareser manera mi a bisa, Un ta tin un mihó maneho dje situashon aki. I esnan ku ta oponé, nan siña di dje. Nan siña di dje, pasobra for di un inisio, foi djadumingu anochi ku a anunsiá ku ta tin algu, ya pa djaluna, djamars e timnan tabata funshoná. Anto nos promé rueda di prensa tabata djamars atardi. I dje en adelante nos a sigui te na e momentunan aki. I kaminda nos ta sinta akinan, bo sa komprondé bon, Nos ta sigui monitoreá ke men e tim ku tin ta sigui bini huntu te na e momentu ku nan haña nesesario pa no hasi e kosnan. Mi tin mag e bisa un kos men preso sobra bo no a menshoné pero ami ta konstatá un kampaña di desinformashon tambe. Potretnan bieu ku ta bai riba Facebook komo si fuera ta awor aki, anto outor di potretnan mes ta bisa no, e koi ta aña pasá un ta Boneiru awoki òf no, e brug ei mas akel e tal dia un ta awor aki. Dus ami ta konstatá ku tin un desinformashon meimei di informashonnan ku nos ta purba duna na serio, ku mi ta lamentá pasobra pa ami un situashon asina aki Eigenlijk bo mester los un rato fe politica, natural nos tur ta kore nos campaña, nos ke mas tanto voto, mas tanto sosten posibel, pero un situacion asina aki bo mester, e no mester tin djaber cu politica, e tin djaber gewoon cu bo tin un ley, ke men nos pais ta bon regla, tin un ley, e ley ta defini kico señor Fer cu su teamnan tin cu haci, Tur e teamnan ta in place, no awor aki nan ta in place fe momento cu e orkan ta pinta. Nos tin hendenan manera Dòkter Martes cu henter un meteorologische dienst, luchtverkeersleiders, obra publico tambe un ta hende pa loco a cuenca den servicio, ta hendenan cu conocemento di materia cu ta bezig fe djaluna hunto cu Domein, hunto cu Rob. Ke me ami ta bisa huntu ku management team di VVRP, den kaso ku ami komo minister tambe ta bai seka nan, mi ta on the spot a buska kontratistanan pa grandi, pa ruim ijskast ku rotzooi ku mi a mustra bosnan, ta purba konsientisá e hendenan mantené e rooinan. Ami no ta kere ku esei por ta señal di un desorganisashon. Ami ta kere ku hende. Ku no a sinta nunka den teamnan manehando desaster ku ama hasi anteriormente komo minister president tambe tin un idea ku bo mester go blow all out i no ta komprondé ku ta segun e desaroyo di tempu bo tin ku anda ku e informashon i ku bo tin un team di maneho ku ta in place hendenan ku ta draai No ta drumi, ta keda ter plekke net pa maneh'é e situashon pa bo. Dus ami ta yama nan danki i ami si tin konfiansa, mi ke ekspresá e konfiansa den team di señor Fer ku brandweer, polis, obra públiko, komunikashon, tur hendenan, telefòn, energia ku ta den tur e teamnan. Anto ami ta kere ku nan ta hasi un bon trabou. Desasternan natural òf posibel desasternan natural no ta den man di gobièrnu. E gobièrnu su ròl ta di atendé mihó posibel. Tantu promé, durante i despues di un posibel desaster natural. Pasobra si nos haña den sierto di nos barionan, ta bolbe bisa, inundashon, bo por bisa ku ta gobièrnu, ta un kos natural. Anto e loke ku bo tin ku midi e gobièrnu riba dje ta si e ta aktua den un manera konforme su leinan i un manera organisá i koordiná. I ta asina nos a bin ta aktua. I ami ta bolbe bisa, mi ta spera ku awanochi Dios bolbe bendishoná nos, laga e awaseru ku ta dimas pasa, laga djes un krienchi hasi nos bèrdè, pero e sobrá bai, pasobra desasternan natural Ta hopi hopi tristu bendenan ku bira parti di dje, pero gobièrnu ku tur aktor, Rode Kruis tur tabata parat, ke men shelternan ta prepará, asta awor aki ke Rode Kruis a kuminsá desmantelá, nos a laga e skolnan ku nan bentananan blindá pa si awe nochi mester aktivá bèk. Un ta di mes e shelter nei ta na òrdu blindá. Ta pasobra gobièrnu a aktua na tempu pa si tin nesesidat di shelter nan ta kla. Meskos ku e opvangnan ku ta kla. Ke men, nos mester ta kontentu ku nan no tin ku wòrdu usá, pero nan tur t'ei in place dor di profeshonalnan ku ta esei ta nan trabou. Anto e kos aki no ta un momentu pa nos hunga polítika òf hunga sabí, nos tin ku skucha i sigui e liña di e team di nos hendenan. Tur ora nos ke bisa nos mes por, awel duna nos expertonan e respet ku nan ta merece. Ok, anto na mi añadi algo awor ati ku lo ta papia, anto mi ta hasi el'e publicamente. Mi kier a bisa señor Martes ku anteayera mi ta tin bishita di un experto di inspeccion di aviacion hulandes, Sliedrecht. Anto el a ekspresá su sentimiento di selo ora e kompará loke bosan ta hasi ku e otro islanan, den e kaso aki nan bes i bisendario, di e nivel profeshonal haltu ku bosan ta funshoná. Oke, nos a gradisí. Nos a gradici tur hende pero un actor importantisimo cu ta dicidi futuro y rumbo di un pais ta e boluntarionan. Nos tin e boluntarionan di ESF, EOC, nos tin Rode Kruis, ta trabounan invaluabel. E konosimiento ku bosnan a mira ku mi ta desplegá riba tereno di maneho di desaster ta di mi époka di lès na Rode Kruis. Ke men di no balotá e importansha di nos boluntarionan ku sin nan tur e kosnan aki ku nos ta hasi lo no ta posibel. I e profeshonalnan ku no ta wòrdu pagá overtime, no ta? Sí, sí, esei, tur esei tambe ta boluntarismo. Loke mi ke hasi ta si no tin preguntanan hopi urgente, nos ta keda, mi a komprondé ku bosan ta bin bèk seis or, nos ta keda monitoreá e situashon, anto manera mi a bisa, Mañan gobierno ta bolbe evalua e situacion, gobierno mes ta sinta dos or, anto segun paso ta bay nos lo tuma decision, anto ojalá nos sigui conta cu suerte. Nos ke meld si cu e numbernan ta keda vigente pa hendenan cu mira rooi shushi of duiker shushi cu ta e sinku binticuater bintiun bintiun, sinku binticuater bintiun bintiun, sinku bintiun. Shete ocho sero sero i seis seis nuebe trinta i tres shete kuater. E number nei ta keda vigente. Si un hende mira algu, bo por meld libremente pa nos por atende e situashon. Señor Regina, un momento, e tin un par di anuncio di haci. Presidente, dje su informacion cu nos a caba ricibi tambe di ABC Busbedrijf, tambe cu nan ta informa. Teniendo cuenta cu e situacion di weer cu posiblemente por tin mas anochi, nan a tuma e decision interno como compania cu nan ta ke nan ta core awe te cu shetor di anochi y despues di shetor di anochi no tin transporte di bus mas. Autobus. Un pregunta di eigenlijk mas bien di colegialidad na señor Martes. Den e anto esaki tin ke ber ku nos relacionnan ku Aruba etcetera. Den e presentacion ku bastante muna ei m'a mira un cierto momento manera Aruba a cay den e zona caminda un cosnan ta sucede parti di cos. Señor Martes bo ta bo tin un tiki algo di conocemento bo ta bo tin bo coleganan di Aruba por informa bo kico ta e Kon ku Aruba ta bala te ainda? Bo tin ku sa? Aktualmente for despues ku a lanta pais Kòrsou nos a keda traha estrechamente ku Aruba i por ehèmpel e informashon aki nos tin un link dirèkt di nos radar ku ta bai pa nan. Nos tin un samenwerkingsovereenkomst ku nan kaminda nos ta traha ku nan i esei ta manera nos ta traha huntu awor aki. Tambe por ta ta bon boso informá boso a misa si boso ta kòrda algun supumente aña pasá un di e instrumentonan na Aruba a kai afó i e ora ei nan asta nan a pidi Kòrsou un yudansa i nos a sali for di Kòrsou pa yuda nan e momento ei pa asina nan por a sigui drai nan stashon outomátiko na Aruba pa nos tin ekspertisio tambe na Kòrsou na servisio meteorológiko. Bueno, e laso ku ta hopi estrecho i tambe ta p'esei nos a informashon awe mainta tambe kua ki kantidat di awaseru ta kayendo, pero si nos no a tende di nan ainda e impakto di awaseru. Esun si ku nos a tende di nan ta kaminda laman tambe ta hopi brutu i for di nos tempu ku nos tabata Antias i Aruba einan tambe ta kaminda nan tin muchu mas impakto mas grandi ku nos. Kosta Ta hopi plat na parti di, sa si bo sa konosé e hotelnan grandi, einan tin muchu mas impakto, anto esei ta loke nan ta trahando riba dje awor aki tambe, i esei nos lo durante dia nos lo haña mas informashon si di nan. Na e parti di traha konhuntamente ku otro ta importante pa menshoná tambe ku koleganan di Aruba, i di Boneiru durante e monitoreo di di Matthew nos tabata haña kontakto direkto ku otro, Boneiru puntrando nos kon ta pará, nos puntrando nan, Aruba tambe puntrando nos kon e situashon ta aki, mas lat tambe nos puntrando nan kon e situashon ta aya. Dus nos ta tin kontakto dirèkt ku otro. Importante ta pa no lubidá ku tempu ku nos tabata tin Nederlandse Antillen ariba ainda ku Aruba, Bo ta tin leinan tambe ku ta eksigí pa konhuntamente si un kos sosodé bo traha komo islanan huntu. Dus Kòrsou bai yuda Aruba, Aruba bin yuda Kòrsou, Boneiru bin akinan òf bai Sint Maarten. Dus e konstrukshon ei tambe tabata te ainda. Dus nos isla ABC eilanden nos tin ku tene e kontaktonan huntu ku otro pasobra kon ku bai kon ku bin si un kos sosodé ta nos ku nos aki tin ku yuda otro tòg e promé par di momentunan. Mi ke amplia riba un pida riba esei, aparte di e sektornan ofisial, Rode Kruis tambe esei ta standard operating procedure. Rode Kruis no ta ei solamente pa atendé kos na Kòrsou, sino e rumannan den regio. Tin un organisashon regional kaminda un ta yuda otro. Ke men di ora tin e tipo kosnan aki, konstantemente nan ta komuniká ku otro. Pa wak kon e situashon ta desaroyando, e daño ku ta tin, anto kon ta yuda otro. Si bosan ta kòrda un par di aña pasá ora ta tin un inundashon na Aruba, ta for di Kòrsou a saka hende bai yuda. Tabata tin kaso kaminda Rode Kruis Kòrsou a bai yuda te na Santo Domingo, na Sint Maarten no papia mes. Asta den esei ta algu históriko, kultural. Na e inundacion cu ta tin na Hulanda aña 53, pelotonnan di Rode Kruis di Corsou a bay Hulanda bay yuda. Ke men di, e famia di Rode Kruis ta un famia cu tin contacto cu otro constantemente. Ora no tin desaster, tin conferencianan, tin boletinnan, ke men di e e tipo di cosnan ey ta keda hunto. Anto manera mi a bisa ayera, mi ta tin contacto cu gezaghebber di Boneiru. Anto mi ta tin kontakto ku Minister President di Aruba. Anto nos ta keda komo ruman, si un mester yuda otro nos ta hasiel. Bo por bisa kasi outomátikamente. Nos ta bai pa e último preguntanan. Abo kaba señor Cooper. Ok, ami mi pregunta ta pa Servicio Meteorológico, mas bien awor aki mirando e oranan ku ta bai bini tambe. Si nos a ripara bon e manera ku hopi ku boso a komunika te awor aki ta via di Facebook, hopi mandamentu di app tambe. Pero den un momento pa e grupo y e gremio na nos comunidad cu no ta usa app of cu no ta riba Facebook ta bin di parti di nan un tiki critica pa cu e informacion cu ta yega den pueblo pa e oranan y e dianan cu tin planea pasan tin structura kisas un otro sistema pa comunica desaroyo meteorologico na pueblo. Bo, loke mi por bisa ta ku nos a traha durante añanan un bon relashon ku tur periodista, tantu esnan di radio komo di televishon. Nos tin problema tin ora ku ta tres dilanti ku nos mester por yuda duna tur informashon. I ta p'esei semper nos a bisa, laga un periodista e ora traha un afsprak, e ta bini serka nos. Anto asina nos a resolve e problema. Ke men di den e transkurso di añanan ku mi ta traha na servisio meteorológiko, ora tin weer, nos tin dos telefòn, nos a buska un di tres telefòn pa ku nos por a duna tur informashon. Mi por bisa tambe, awe mainta mi a papia ku un meteorólogo ku lastimamente e ta bai laga nos, el a yega su momento di tuma su vakansi. I aansluiten su penshun. Esei ta Coffee, e ta bayendo. Anto loke mi por bisa ta ku den nos tempu ku nos a traha ta nifiká ku tur hende nos a tene kuenta kuné. Kende e hendenan ei a trobe manera korektamente Minister President ta papia di dje un grupito. Anto nos mester siña ora distinguí entre e kiko e pensamentu di un grupito ta ante e gran mayoria. Pasobra nos ta en elogio riba nos Facebook masha tanto. Ta prome bia awor aki ultimo añanan ku nos ta lesando Facebook nos ta bay ripara kuantu hende ta yama nos elogio. Awe mañana tambe mi mes a tabata na un telefon kaminda un señor a bisa e lo tin gana di hasi orashon pa nos. Ke men di e puntonan ku bo trese dilanti ta ami ta yama nan puntonan ku nan ta No ta personanan ku ke trese algu dilanti pero nan no sa bon. Anto nos mester kuminsá komo periodistanan tambe buska e gran mayoria kinan ta pensa pa asina nos por traha. Den ultimo simannan un di e kosnan favorabel, fabuloso tabata kaminda un di e stashonnan di televishon a bisa nos ke e ta bai live ku nos. Ke mende tur anochi nos a tin cobertura na television, ta tin cuater canal di television tin ora ta bin bin pidi pa tuma cos. Ke ami no sa di unda hende nan ta biba, nos ke bay nos ke bay nos ke bay duna tur hende tur informacion, solamente e cos ta cu nos no por yega cu un cuchara hinke informacion den nan boca. Tur kos nos a hasi, ke men di, Ami ta desaprobá un opinion asina, mi a bis'é na vários momentu kaba, i nos mester purba atendé e personanan ei, puntra nan, Shon, mas direkto, kiko bo a skucha, kiko bo a lesa di medio? Si esei te ainda falta algu, bisa nos via di kua medio nos por yuda e persona ei haña informashon. Pasobra ora di un momento asina aki, nos telefonnan ta plat. Ke men nesita mas telefon nos mester bisa nos of bisa gobierno nos mester tin un persona indica cu comunicacion por ta nos por hacié e siman aki tambe nos haña un persona di minister ka bin yuda nos den comunicacion kende a mi sa unda mas e persona por yuda nos por ta e tin bon puntonan laga e trece dilanti pero manera mi a splica bo nos tabata den tur media di comunicacion tur medianan social ke men esey nos a purba acapara. Si mi por amplia riba e parti di komunikashon, ora ta pensé mi ta bai kontestá bo. Pasobra bo ta kema e parti general. Pa awor Pa awor aki. aki. Boso tin un plan un tiki diferente pa ku e manera di komunikashon òf si ta kere di e mesun forma? No, p'esei ami ke kontestá bo. Ku su permit mi ta kontestá bo. Nos ta tin un plan, nos a ehekutá e plan. E aña aki asta. Pa medio di Direktorado di Riesgo i Kalamidat nos a bai via di sentronan di bario pa yega mas serka di e komunidat. Durante henter e temporada ku nos ta yama seizoen di orkan di promé di yüni te ku dos te ku novèmber 30 por ta dor di e ambiente politika no por ta hopi hende no a focus riba kuantu klep a sali, kuantu foyeto a sali, kuantu informashon a sali. Anto awor aki ku a a bin un riesgo, un semi menasa, awor aki tur hende ta poniendo tur atencion den e siman aki pa calamidad. Pero nos ta bezig y nos lo sigui bezig te cu 30 di november. Anto mi ke aplaudi media tambe. Paso bosnan tambe, tur e konferensianan ku nos a yama, nos ta tin full house. Ke un aplouso pa bosnan tambe, ku bosnan tambe a realisá, ku bosnan tambe a realisá ku e kos aki ta serio i mi no a ripará hopi den e grupo di media ku nos ta trahando kuné awor aki ku kosnan a bai hopi negativo òf negativo. Mi a haña e sosten di bosnan. Asina bon, bosnan a reakshoná riba tur app ku nos a manda sentral komo gobièrnu i esei ta di aploudí. Paso kalamidat no, tur e paisnan rònt di nos ku tabata tene, hendenan a siña ku si nos no uni, shonnan, e kos ki no tin di ber ku koló polítiko, si nos no uni, si mi wak ku mi bisiña tambe ta kla, mi famianan ta kla, e ta bira un desaster grandi. I e gobierno aki a hasi duna hopi informacion. Ami no ta pa defende nun gobierno, ora nan hasi bon mi ta bisa nan, ora nan hasi menos bon tambe mi ta bisa, pero e gobierno aki e aña aki tabata hopi agresivo cu informacion y esey a yuda e accountability cu nan a duna nos pa tur hendenan cu bosan ta mira aki. Nos ta profesional, pero nos tambe ta boluntario n'e momentonan aki, pasobra nos niun no ta cobra overtime. Anto huntu ku bosnan, nos tin ku sigui hasi kos aki den futuro. Pues otro aña, ora bosnan sinti ku nos a sali komo rampenstaf òf rampenbestrijden organisatie, join nos manera nos a tene reunion ku tur direktor di hefenan di komunikashon i tin a bin ku nan hefe di redakshon pa nos ban hasi kos aki huntu. Esei tambe nos ta aplaudí ku tur medio di komunikashon tabata na e reunion. Ke menshonan? Ban pa un kambio pa yuda konsientisá nos pueblo. Laga polítika un banda, pasobra den e tipo di kosnan aki no hay espasio para polítika. Ultimo, ultimo. Wak, ami, ami tin ku bisa mi, mi ta purba kontestá e pregunta otro anto. Bo ta puntra kiko nos por kambia den nos strategia di komunikashon. E kontesta ta, nos no sa. Si bo stan di un mihó strategia, present'é na nos, nos ta siguié. Enton mi ta splika bo dikon nos no sa. Ademas di e miebro, medionan tradishonal ku bo stan ta representá por parti, pasobra tin medionan ku bo stan ta representá tambe sosial, Nos ta komuniká via rueda di prensa. Nos a pone propaganda pagá, òf propaganda no, aviso pagá ku e informashon di kon hende mester prepará. Medio a komuniká ku radio i tur televishon ku tin, ki men korant, radio i televishon. Ademas di esei, Nos a komuniká via medionan moderno sosial ku ta Facebook. Nos a disidí di saka apps ku por go viral pasobra un ta mand'é pa e otro. Anto nos a pensa ku komunikando ku e medianan tradishonal kombiné ku e medianan sosial moderno ku asina bo por duna mas tantu informashon posibel. Kiko e strategia pa e dianan ku ta bini ta? Mesun kos, kontinuá. Tantu ku e medianan tradishonal yama rueda di prensa na sierto momentonan duna informashon, sigui manda app pone kos riba Facebook. Awor si tin hende ta bisa wèl mi tin un bon idea, ami ta bisa plis duna nos e bon idea anto pasobra mas nos no sa ku ta esei ta e medionan di komunikashon ku tin. Si, e pregunta no ta referí na medio di komunikashon òf un krítika na e manera ku hib'é, pero e ta gericht riba si bo wak e último oranan, bo pa mi ta spesífik, e laste rueda di prensa ku ta tin ayera ta di seis or. Awe, henter un anochi, pueblo a spera un kos ku no a yega, tin inklaridat, mitar di 12 ta bati, anto ainda no tabata tin un komunikado ofisial di parti di aki. Di akinan pa ku komunidat. Dus mi ta komprondé e struktura, anto mi ta di akuerdo, bosnan ta usa tur media ku tin di e manera ku por, pero e pregunta ta e espasio di tempu. Dus mi pregunta ta ta e oranan ku tin ku bin pa ocho djanochi awe ku tin awasero atrobe tin un planning traha pa di ora kon bosnan ta bai sigui suministra informashon otro manera òf Sí, no? nos a skohe e konferensia di prensa aki debí na sirkunstansianan hopi serio, el a tarda, minister a splika tur esei kaba. Nos a skohe awor aki pa bai live atrobe ku bosan sosten pa e mensahe yega mesora na e pueblo, netamente pasobra nos ta haña ku ba tene e pueblo den un suspenso fo'i ayera tres or ku nos a tin konferensia di prensa, komunikado ku emailnan. Tur ta manera di junk pegá. Nos a skohe eshonan pa nos bin huntu. huntu pa huntu di un manera live, awor aki via di bosan kada un su medio di komunikashon e mensahe ta yega mesora. Pasobra ora nos manda e komunikado via email abo tin bai proses'é e ora ta bira mas tantu ku nos ta keda leu for nos komunidat. Dus nos a skohe esaki netamente pa e mensahe yega mas lihe. Manera Minister Presidente a bisa, seis or nos ta bole bin huntu, si nos realisá ku nos mester bole atendé ku medionan di komunikashon, nos ta bole yama un rueda di prensa, paso den e momentonan aki nos a konstatá ku e mensahe yega mas lihe ku ta posibel na nos komunidat ta muchu mas efisiente. Dus keda pendiente p'esei. Shonnan tur, danki pa bosnan atenshon i bosnan kooperashon. Nos lo bai p'e siguiente seshon. Danki. Masha danki pa bin akinan.